Jammer dat hy noch krekt 5 meter minder wie. Wol 5 meter. Nee, het is maar 4,5. 4,5. Je wil de bal. Maar als je ook hierop gaat, hè? Hierop, hé, Laurens. Laurens, hierop. Daar nu net toe. Hey, Wijtje! Halleluja! Oh, dat is klaar. Wacht maar, laat maar de kermel. Oh, wacht even dan! Oh, wacht even! Kut, ik ben echt terug. Doe het achterop. Goed, Laurens! Godverdomme. Ja, jullie durven het al. Jij jullie durven al langer. Mag ik een keer even op schieten? Zit allemaal! Tussen mijn voeten! Ik heb zien! Eentje voor die. Ik heb zien! Nee! Even lekker draaien. Draaien. Nee, nee! Ik ben niet. Nee, ik Hey! Ik kan Wat is dat? Ja, goed zo. Ik wacht op Kees. Nou, bij mij er net al, hè? Dat was naar beneden. Ja, zie want ik had op een foto. Ja, Ek dat, ek dat film ik moai, hè?